Tongmani chwng majority, wngwi thangkha minority. Tongmani chwng majority, wngwi thangkha minority. Sijak nukjak hwnjaknairok, wansugwi naidi taboknirok. Sijak nukjak hwnjaknairok, wansugwi naidi taboknirok. Chini sinimung kaisa si, Tripura hani Tripuri. ST hi chwngno ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Buphuruni simi norok o jaga laharo kasulaimani? Oro phungni 6:30 rok simi aswk. Tabuk jora twi nongni o je strike dakmano bwswk jora twi manijak khna hinwi uansuk? Tabuk jora twi chwng success wngwi mano. Kwbangma chini Rongphai Valley ni mungo wngthung Dumusra, Masli, Sulingja, bebak dukan pat bo bondo tei office rok bo tabuk swk bondo ko, tei gari gura rok bo. Haiphano borok chwng bai sajak hwnkhe baksa baksa saimaya rok phaio. School ni bwsarok nahana hinwi school bondo rok twiwi. Haiphano borok chwng bai sajak hwnkhe kiphilwi thango. Tei tei kaisa chwng medical je phainai, medical report phunukha hwnkhe chwng borokno pass khlaio, tei bo kali pandra ni phaikha hwnkhe ba chwng borokno pass khlai rwo. Haiphano aswk gari kwbang wngkhorya bo. Abo hai. O tini norok laharo achukmani bisingtwi kunu jwngjal rok da achaikha? Tabuk swk to kunu jwngjal achukya kho, hwnkhe kaham nukgo tabuk. Nongni o strike jaga o bwswk jora twi lukurok somorthon khaikha hinwi uansuk? Abo puila o chwng belai no hambai ma rio chini parents body rokno. Kwbangma chini o local ni parents rok bo ongkhorkha. Thikno borok oro kore kore baksa baksa achugwi tongo. Haiphano baksa guri nai tongo. Chwngno belai no support khlai tongo. Borok teibo pictures rok bo khlai tongo. Bazar bazar school office rogo thangwi belai no chwng support man tongo. Nini sinimung khe? Ani mung Bikram Tripura, Central ni TSF Publicity Information. Longtrai Valley o bo jaga o kasujak tong? Longtrai Valley o chini yang SK Para, hwnkhe oro tabuk Koromsra o, teibo yang wngkha Sulinta lama o kasolai tongo. Tabuk to assembly cholina thangwi tongo, tei asada agini simi to nongni o dabi no sanwi phailaimani. Tam bagwi o dabi no tabuk phano manijaya wngwi tongkhna hinwi uansuk? Abono chini belai no kha khammani kok. Chini state government ba tabuk haste haphang chalogwi tongnai rok. Borok sawi tongo, "Sabka saath, sabka bikas, sabka biswas" hinwi. Phiya jotoni bagwi se kaham, jotono develop khlainani, jotoni hamjakma se borok naio hwnkhe, jotoni hamjakma joto thansa khlai twi dului hwnkhe ba tangwi chini Kokborok Roman script hwnkhe tabuk bo riya wng tong. Borokni tamo Roman script bai borokni tamo khoti Roman script rikha hwnkhe. Hwnkhe arono chwng uansuk tai chini Tiprasa rok kha sina nango. Borok chwngno swklwgwi tongnani, je phano jekuno society wngthung ba jekuno tribe borok develop wngna thang khe borokni language kuchugo kana nango. Hwnkhe chini language chini amani kok Kokborokno se borok swklwgwi tonwi rio hwnkhe. Tar mane borok abo hai kheno chwngno swklwgwi tonwi. Hwnkhe kwbangma audition borok assembly lai thangkha. Haiphano chwng thanai bo norok nukkhna. Chwng oro Agartala Circle House rogo protest khlai laikha. Minister rok lai thangbaio. Chwngno nuk phano nukya hai khe lai thango. Haiphano borok abono bill pass khlai riya. Hwnkhe teibo ang sanai chini joto Tiprasa minister, MLA rokno bo, borokno bo ang kha bai koijao, jate norok bo chini o khorangno assembly o tisawi o bill no jekhe phano thansa khlai bill pass khlai rina bagwi. Tini ni norokni o bon ni bisingtwi khaiwi bwswk jora twi o Roman script ni kokthai rokno success wngno hinwi uansuk? Chwng to abo saimanya, chwng maya sak ba chwng success wngya sak chwng chini choba no khlai thango. Tini to assembly cholinani thangwi tongo. O tini jora o nongni o Roman script chobani bisingtwi khe tini tisajakno hinwi uansuk? Chwng abono koinai tisakha hwnkhe belai ni kaham wngnai, karon oro to Tiprasa minister MLA kwbangma tongo. Ang kha khlaio borokni bwkhao bo Tiprasani thwi han tongo, borok bwkhao muchungma tongo. Ang